si kardam kato kawe Karbitis 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tamil la pen pinila so video long nali tampa nakiwan pi mate naget han ponji la bangke Assam government hin pen kiwan awareng warsai puthak sinang than pachini ponikpo kopi awareng warsai ma kon anapu vacancy sikido ma la so aputhak la bangke non nali tum la so video long tek pon long ikpo nali tum la so YouTube channel subscribe ikon la pen video nali tum ke share la bangke tineri non Tadi non kopi awaleng warsai ma kon anapu vacancy se do mala pen kopi awaleng warsai ma la so puthak le lang pono nang la pen che than pono na Tadi non pathek pen che than pono nang la pen lang pono nang DEE LP la pen UP teachers recruitment 2025 la pen apply online for 4500 assistant teachers post mate nalitum dak thek pon long ji la so article long ke tok pon non hejong puthot DEE LP la pen UP teachers awareng warsai apans tamedak paklang pono katu ka pen suri plira pharo for assistant teachers tuma pana post bangke dak pipon iglo la pen paklang iglo la so puthak lang pono nang kiching sinali tum dak pen thek ponong ji the directorate of elementary education mate DEE hin pen tameda wareng warsai apan paklang pon iglo mate announce pon iglo pachini pon iglo kadoka wepen 4500 an assistant teacher aposto lower primary lapen upper primary school atomafan Assam angkanglo lapen la etet mate seated ki on duntang kapore duntang atum apan bangki isia birta kimelo alang litum la sowareng warsai long ki jog dun long ji apan la sining khang abang phi mat etet seated ki undun abang phi tumjong siduk pulotin ang litum pan bang birta kimelo stame puthot non la so details le lang pon lonang lapen puthot na litum thek thulongji the online application for this post will be start from 8 April 2025 lapen la so post ka apply ki cheng ponji labangke mo chiklo 8 April ben sidak cheng ponekpo la son thak DEE LP lapen UP teachers requirement non highlights le lang ponona kicheng sinali tum name of organization labangke thek ponlong ekpo directorate of elementary education DEE Assam lapen name of post labangke assistant teachers LP lapen assistant teacher UP mate lower primary lapen upper primary atum phana lapen kaduka wepen dak vacancies kipi pon labangke 4500 mate suri plira paroko anda post pam paklang pon iglo job location lang damlo pulte laki Assam government job lo lapen lason data se ke apply ya panstame online se apply nang po lapen apply ke start ponji mate ke cheng ponji la bangke mo chiklo la 8 April 2025 arni pen se cheng ponik po lapen last date afan bangke da date bange fix pon pelang mate paklang pon pelang lason data puthodak vacancies breakdown mate vacancies ta ke thak pon ala suri plira pharo phang bong pen puthot ke thak pon do thulang la se the recruitment includes vacancies for two categories hini categories phanse dak thak pon no kicheng si labang ke lower primary atuma phan mate LP level atum han suri 2900 an apos tak pipon iglo la son thak da upper primary mate UP atuma phan stame 1600 an apos labangke thak pon iglo lapen puthot lang pon lonang lapen the district wise medium wise and category wise vacancy will be updated later lapen district wise lapen medium wise category wise vacancies kan ansi ki thak pon mala songbong stame do thulang la se Karbi Anglong apartments stame ka ane duji lapen ada English medium fane SMS medium fane labang puthek thelang la se non bang update long lelang la an bangke stamenon la update kilong ana son bang nili nali tom phanan than pachini ponik po la pen eligibility criteria for DEE LP la pen UP teachers requirement mate copy PC da kenang sot mala so puthak lang polona to apply for this position candidate must be meet the following eligibility criteria la pen copy bi malatal la chethan polona nationality labangke Assam arlo ke doklung abang phu mate abang phi atum nang po lason thata arta lang damlo bolte 18 pen cheng lok sidak 40 years an abang phi tum mangalang jogdon ekme
lapen alang litum da calculation ponji la bangke 1st January 2025 mate la soning kan 2025 anpen alang litum arta bangke dak calculation ponpo lapen puthot dotlang the age relations terminal tum kachini nang jikinang sot jong se ex serviceman atum do pulte inkan hini pa bat pontupo la la pulte 42 an bangke jogdon igmelo ex serviceman atum bangke lapen OBC MOBC atum 3 years an kipi pondo la son that thak 40 plus 3 years pulte 43 an abang phu mate abang fitum jogdon igmelo la son that thak dotula SC ST plains lapen ST hills atum afan 5 years 5 years pulo tangte non inglong so inglong khai atum bangke dak 45 years atta atum stame jogdon long ikpo dotulang PWD candidate atum abangke dak 10 years pulote 40 plus 10 pulote 50 atta tuman stame la sovoreng war saifan labangke jogdon melo napen puthot ison alam candidates should not have more than 2 living children born on after 01/01/2021 lasi 2021 pen manela non ki jog donji abang phi tum stame osomara phai la bangke bahini pen ki ong kalidet nangpo bangke thompol te nali tum jong sika charli la etet sitet le dokok pustame la sovereign war side la bangke verification te long donde det policy osomara bangke bahini vet nai la pen medium of introduction la bangke la sona the language medium of the candidate ated seated qualify must match the medium of introduction at the school of Davis to apply lapen putho dotolang educational qualification kachar lengding kon ansinangzima kichengsi LP level atum halang pon ekon mate lower primary atum high secondary along ki komna stadak 50% an donai po marks lapen 2-year diploma in elementary education mate DEE along stame 2 years an labangke diploma donang po elementary education anat lapen candidate labangke Assam TET lapen central TET stame ke pas tanang po lower primary afan lason tag assistant teachers upper primary atum stame la pulo kachar lengdeng kinang jila pangke higher secondary nang po lapen graduation la complete nang po lapen 2 years diploma donang ji elementary education kali pulo tangte nalitum bachelor education mate B8 and advanced 2 years and diploma donang po lapen Assam TET pass nang ji mate central TET stame pass nang ji ason no lapen science teacher atum stame dutlang labangke upper primary apanno higher secondary pass nang po lapen direct higher secondary long 50% stame long nang po lapen BSc complete nang po azar university pen cholo lapen 2 years diploma donang ji so that etet lapen seated stame complete nang po mate ki tok don tang tum nang po lapen Hindi teachers apan stame la pula labangke upper primary yang selo lapen higher secondary along 50% pen 50% menai kom kali dia nampo marks bangke lapen graduation da bangke Hindi anat ke antang nampo lapen ingkan ini diploma do nangsi lapen Assam TET mate central TET la bangke ki untang nang po jala somno lapen ka apply nangji apor nang lelo poltang nang lai tum ki chengsi DEE Assam recruitment aso protelong dam nang po la registration option long ji hola so registration optional long bear pe nang lai tum details nalitum upload nang po personal details lahilo la son that documents ko PPC kinang ji la so puthak stame che than ponona la pen ki cheng sinalitum da kinang ji la bangke passport size photo nang po SSLC admit nang po la pen SSLC marksheet la pen certificate nang ji la son that number 4 long lang dam lo pulte nalitum the graduation marksheet lapen certificate nang po DL8 mate B8 marksheet sub certificate nang ji caste certificate jong applicant jong se scheduled tribe scheduled caste do pulo tangte lapen ated seated certificates tame nang po permanent resident certificate mate PRC tame nang ji lapen disability certificate 9 number lo jong se la ka apply dun bang ko mane disability do pulo tangte lapen number 10 nang bang ex serviceman certificate nang ji jong se ex serviceman tum jogdun pul talang le tum la so certificate bang ki pidu nang ji kinang salo la pen number 11 long signatures tame na litum pidu nang po la pen important dates la bang la son no 8 April ben se cheng pon po la pen last date dak pi pon pelang la pen
official notification labang nili na piklang ponik po screen alon nalitum thek ponlong ji la hello advertisement alolon nalitum dak details labang kila so advertisement alolong nalitum thek long po lapen so advertisement nili already telegram channel whatsapp group long stame nili pi poni gelo ning kha bang fu abang fiatum nalitum download igon lapen details salam dak tok pondo nalitum lang igon la sepinia video lama nili short information ko an pi la an chalo la son update nalitum kilong verji aphan pura la so youtube channel labang ke nalitum subscribe igon lapen videos tame nalitum share poni igon tangte pini la so video long bang la anleng ton ponik nang la so domi thakmi kadukave karbitish 2.0 youtube channel long kelangara do on fans tame nilin pen cardom